Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Agost 2025. Cónibaror hóbole estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Malaysiat mazé duizon Bangladeci ókkolor hélaf Islamic State, IS dhaái loiyóre taalukot asé buli hoói zorimana diyé 30 bosór ziyól. Budinong townor 1 nombor wardottún ekzon manúic dóri loigiyói terrorist Mog bagi. Indiyar de Pakistánor bordarot hamlat ekzon Indiyar militarir moot. Hóboror tofsil. Malaysiat mazé duizon Bangladeci ókkolor hélaf mamala diyé Islamic State, IS dhaái loiyóre taalukot asé buli hoói mamala diyóre gereftar goijjé dé yíanoré zana giyé. Gelde 15 tarík cukkubar din Malaysiar adalotot mazé duizon Bangladeci, ekzonor nam Muhammod Mamun Ali, boiyóc 31 bosór endila, arekzon Rafat Bocór, boiyóc 27 bosór, duizonoré lamba thaim foijjonto Islamic State, IS dhaái loiyóre taalukot asé dé endila proman ókkol asé buli hoói gereftar goijjé Malaysiar fulisor torfóttun. Endila gelde 2023 salor Zulai macor 28 tarikottún lota 2024 salor Epril macor 30 tarik foijjonto uggúa Facebook ID nam Saifullah Islam, e ID ibá loiyóre Islamic State, IS dhaáiyor hañsé becá-becí modot ókkol Muhammod Mamun Alir torfóttun foóñsaiye buli hoói elzam diyóre adalotot dóri loizai 30 bosór ziyólor zorimana diyé dé yíanor fúañtiyoré endila Rafat Bocóror mobailot mazé gelde Zulai macot mazé íbar mobailot IS dhaáiyor bouthá raikké dé yíanor zoriya 7 bosór ziyól maribóu buli hoói elan goijjé. Yián óiye dé Malaysiar news agency Bernama midiyar riport. Myanmar Arkan Stateor Budinong townor 1 nombor wardottún Muhammod Nuru, 40 bosór, bafor nam Muhammod Rashed Mog bagi ókkolor torfóttun íbaré honókkan hosúri sára dóri loigiyói dé yíanoré zana giyé. Muhammod Nuruttún honóuggúa endila Ruáingar hátiyar dóijje dé dhaái endila politikel dhaái loiyóre taalukot nái dé yíanoré farar manúicor torfóttun hoiyé. Endila íbar hélaf honókkan mamala sára íbaré Mog bagi ókkolor torfóttun gereftar gorónor fore Mog bagi ókkolor torfóttun íbar honókkan hóbor noder buliyó hoiyé. Endila Muhammod Nururé dóri loigiyói dé yíanor zoriya íbar femili ókkol endila becá-becí dukkór hálotot asé dé yíanoreyó zana giyé. Endila ehónor thaimot mazé Budinong endila fottí ekkán zagat mazé zalem Mog bagi ókkolor torfóttun honókkan hosúri sára Ruáinga ókkoloré noóiya elzam diyóre dóri loizargói dé yíanor zoriya Budinong elakar manúic ókkol becá-becí dhoronot asé buliyó uggúa manúicor torfóttun Arkan Tribunot mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Pakistan edde Indiyar bordarot mazé bagir dhaáiyor hamlat ekzon Indiyar militari mori giyói dé yíanoreyó zana giyé. Indiyar militarir torfóttun hoiyé dé mozin zana giyé dé endila goto 13 tarikot mazé endila kessú hátiyarola manúic Pakistanor saidottún Pakistanor militari ókkolor modot loiyóre Indiyat mazé golíbolla kucíc goijjé dé yíanor fúañtiyoré endila Indiyar militari edde hátiyaror parti íbar dormiyanot mazé becá-becí gulaguli soillé dé éçe uggúa Indiyar militari mori giyói dé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Indiyar NDTV midiyar riport. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.